صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай пайхамар ваьча хана чухь да вай, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, РабиӀул-аввал бетта чухь да вай. Из пайхамар дукхагӀа вайна юкъе хьоахавеш йола хана чухь да вай, салот даларца, мовлад дешарца, сагӀа даларца, дуӀа дарца, Къуръан дешарца, дукхагӀа вай гаргалолаш керда яхарца, дукха гаргалолаш я мовлад бетта вай керда йоахаш. Лоалахой лоалахой болаш дӀачуболхаш, вежарий шоай тайпан нах болча метте дӀачуболхаш, захалаш болаш болхаш, укх мовлад беттах доккха беркат доал вайна, вайна тахан адам дӀай-хьай дахара, хьалха санна хьоашалгӀа леладара тӀера доацаш цӀагӀа саца ха я, амма бакъда мовлад бетто из жайно ма яхха гаргало йоах хьакерда йоаккх вайна. Из мовлад дешар яхар фу яхилга да, пайхамара дуллаш дола салот да из, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цун тарих да вай Ӏомадеш дар. Вай дезалашта цӀагӀа дӀа хӀама кийчде, хьаьший тӀа а бийхе, сагӀа а кийчде, хьал иштта вар вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта дезал бар цун, иштта лоалахошца гӀулакх дар цун яхаш, пайхамарца хотталуш дола хӀама вай дувца а дувцаш, вайшта а, вай дезалашта а вай белгалдоахаш йола ха я ер РабиӀул-аввал бутт. ТӀаккха сагӀа моттиг йоха йиш яц вай дунен ца эшаш дола къамаьлаш юкъе доахаш. Вай дуккхаза хьоахадаьд дӀадийхача метте, цу метте шийна ховчо пайхамарах хӀама ала, ца хой духьал салот ала. Иштта Даьла хьоахавеш йола мажлисаш шайтӀа бе ца йохийташ, пайхамар хьоахавеш, веза-воккха вола АллахӀ хьоахавеш, из мо йолаш йола ха я вай яккха езар, вай вӀашагӀкхийтача метте. ВӀаштӀехьа ма доалла, миска нах хьабеха. Дукха моттигаш я шоана вай, хийла мовлад деша дӀавийхача, лоалахо, хоза ламаз-марха долаш, хоза бакъахьа вола саг юххе дӀаэтта латташ, хьо коа дӀачуваха везаш хул мовлад дешача. ТӀаккха из чӀоагӀа нийса боацаш болх ба из. ХӀана аьлча, эггара хьалха лоалахо хьавеха веза. Юхе баха лоалахой хьачу а бийхе, уж лоалахой юкъе болаш, Ӏа нах хьатӀабийхача, из Далла къоабалдергдолаш да, хоза да, хозача гӀулакхах да. Тхьовра вай боккхагӀа болча Ӏаламнаха, шоаш мовлад деша дӀабийхача, вай мурдаш боккхагӀа болча дикача наха, юхера саг хьачувийха веце, хӀана вийха вац хьачу аьле, хоттам бора кӀалхара фусам-даьна. Из юкъе ца хилча, тха а чам бац аьле, из керда доаккхаш моттигаш яр. КхоанагӀа дале, из мо йола моттиг вай вӀаший къинтӀера доаккхаш теркал е еза вай. Мовлад бутт пайхамар ваь бутт ба ер. Пайхамар сона веза Ӏа яхар хуле, пайхамаро яхар Ӏа деш ца хилча, хилац. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамар везар хул вай вӀаший дукха дезе, вай вӀаший цхьана мегаш хуле. ДуӀа деш вола цхьанне йоах ший дуӀангахь: Везан Даьла, йоах, гӀалат ваьннав со. ГӀалат ваьннав со. Со гӀалат валарах Ӏа сона Ӏазап лой. Со пайхамара умматах саг ва хьона, хьа пайхамара аз новкъа хургда хьона, ший умматах волча сага Ӏазап далча. Хьа моастагӀа иблис гӀадгӀоргда хьона, сога бала кхоачаргба хьона. Везан Даьла, хьа къахетам шорта бар-кх, Ӏа сона гешт дой, Ӏа сох къахетам бой, хьа пайхамар гӀадгӀоргва хьона, ший умматах волча сага гешт даьд аьнна. Хьа моастагӀа иблис эгӀазгӀоргда хьона, сона тӀера бала дӀа а баргба хьона. Хьал дикагӀа болчар даь дуӀаш уж да, из пайхамар везарца хетта хиннад цар мел дола хӀама. Вай пайхамар везаш дале, вӀаший мегаш хила деза вай, хӀана, пайхамара дезаргдар из да. Вай устаза дезаргдар из да, масса болча овлияашта дезаргдар из да. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, масса волча овлияй Дала къайле гуча тоайойла. Пайхамарца дола хӀама вай вӀашагӀкхийттача хьоаде деза вай. Вай дӀадахача метте тахан цӀаккха заман хам боацаш беса кхача ба вайна латташ. Иштта хоза хьоашалгӀа деш, иззал сагӀа луш моттиг я. Амма бакъда ер моттиг хиннай хьогӀ, пайхамарга ярий хьогӀ ер моттиг, пайхамара асхьабашка ярий хьогӀ моттиг аьнна, из хьоахаде деза вай. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьоахаваь, عن أبي هريرة дувцаш да, Даьла раьза хилва цунна. قالت, цо йоах: دخلت على النبي, пайхамар волча чувахар ше, йоах цо. Пайхамар волча ше чувахача, وهو يصلي جالسا, пайхамар Ӏохайна вагӀаш ламаз деш вар, йоах. Пайхамар коравир сона, Ӏохайна вагӀаш ламаз деш, йоах цо. فقلت, аз аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أراك تصلي جالسا, Ӏохайна вагӀаш хьо ламаз деш волаш бӀарг ма гой сона, فما أصابك, фуд хьога кхаьчар, фу хиннад хьона, аьлар цо. قال, Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: الجوع, аьлар пайхамаро. Моцал я. Моцала ура латта ца могаш, Ӏохайна ламаз деш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. الجوع يا أبا هريرة, аьлар цо, хӀай Аба ХӀурайрат, моцал я хьона ер, аьнна. فبكيت, пайхамарга из моцал йолаш бӀаргаяйна вийлхар ше, йоах цо. فقال, Элчано аьлар: لا تبكي, ма велхалахь, аьнна. يا أبا هريرة، فإن شدة الحساب, хьисабах чӀоагӀа дар къематдийнахьа, يوم القيامة، لا تصيب الجائع, моцал Ӏайшача нахага чӀоагӀа дола хьисаб ба къематдийнахьа кхоачаргдац хьона, аьнна. ХӀана аьлча, дунен чухь цу хьисабах, халонах, моцалах чакх уж баьлча, Дала къематдийнахьа халагӀа дола хьисаб царна оттаргдац хьона. Хьал вай пайхамара асхьабаш хьалаьцача, пайхамар хьалаьцача, уж халонна чакхбаьнна хилар. Тхьовра дӀабаха болаш бола вай дай Сибрех, хьалха замангахь йоккха моцалаш Ӏайшай цар, цу халонна чакхбаьнна ба уж. Дала къематдийнахьа дола хьисаб царна тӀера дӀадоаккхалда. Хьал иззал хало йолаш пайхамар хиннав, пайхамара асхьабаш хиннаб. ТӀаккха вай хам бе беза Дала воашта деча дикан. Вай хам бе беза Дала воашта деча дикан. Тахан дуаргда мел дола даа хӀама хьалхашка латташ, дӀа мел вахача метте мовлат деш наьха аьттув болаш, мовлаташ дешаш дукха нах боахк вайна. Дахкац царал дикагӀа вай долаш-м. Амма бакъда цар беркат хургда-кх из Дала вайна тӀехьа къахетам баь гучадаьккха. عن أبي هريرة дийцад, قال, цо аьлар, Даьла раьза хилва цунна: يمر بآل رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дезалашца, هلال ثم هلال, бутт дӀабоалар шоана, бутт дӀабоалар шоана, мишта бутт дӀабоалар? Цар цӀагӀа хӀама хьалотта ца деш, في بيوتهم شيء من النار, цӀерагӀа цӀи лотаяь даа хӀама кийчдеш кӀур цар цӀагӀара хьал ца бодаш, бетташ дӀадолхар шоана, аьнна, иштта хьоахадаьд цӀаькха хьадис денад. Маькх еш а, вешта даа хӀама кхехкадеш а. قالوا: بأي شيء كانوا يعيشون يا أبا هريرة؟ Аба ХӀурайрат, фу юаш бар уж, сенца бахар уж, аьлча: الأسودان التمر والماء, хий, хурма дуар цар, йоах. Хьал хий, хурма дуаш бетташ доалар шоана пайхамара цӀен наха, аьннад. وكان لهم جيران من الأنصار, ансарах, Мадинате баьхача нахах лоалахой бар царна, جزاهم الله خيرا, Дала диканца бекхам болба цу пайхамара лоалахошта. Цу наха шоай бешамашкара хурма, цу беса хӀама дӀа-хьа дахьаш, из хӀама шурагӀа, шоаш яьккхача шурагӀа хӀама дахьаш, пайхамара даа хӀама лоаттадора цар, из кхача буаш бар хьона уж, аьнна, иштта Аба ХӀурайрата хьоахадаь пайхамара дезала хьал да. Иштта пайхамара асхьабаш хьехабеча метте хьоахадаь денад, хьоахадаьр мишта да: ما شبع آل محمد من خبز الشعير, мукхах яь йолаш йола маькхах. Кхы дӀахо еран цар корайоагӀаш хиннаяц, цунах яь йолаш йола маькх, يومين متتابعين حتى قبض رسول الله, пайхамар Даьла кхеле дӀаверзалца, шин дийнахьа вӀаштӀехьа биззалца а цу мукхах яь йолаш йола маькх йолаш ха яцар хьона цар кӀен дола. Иштта пайхамар хиннав аьнна цӀаькха а хьоахадаьд, Ибн Ӏаббаса хьоахадаьд-кх, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамар: يبيت ليال متتابعات وأهله طاوين لا يجدون عشاء. Сарахьа дуаш дола, пхьера дуаш дола даа хӀама доацаш, пайхамар а, пайхамара цӀен нах а дукха бийсаш йоахар хьона, тӀа-тӀа бийсаш йоахар хьона, аьнна. ПаьтӀамат хилар хьоахадаьд, Даьла раьза хилва цунна, ший цӀагӀа йолаш йолча оттаеннача маькхах, маькх кусоках пайхамара хӀама дихьар цо. ДӀа а дихьа дӀаделча, пайхамара аьлар аьнна доагӀа: эггара хьалха, هذا أول طعام أكله أبوك منذ ثلاث أيام. Кхаь дийнахьа Хьа дас, хьа дас, кхо ди дӀадаьннад хьона, эггара хьалха хьа дас укх кхаь дийнахьа дуаш дола даа хӀама е даа хӀама да хьона, аьнна, ПаьтӀамата из маькх дӀаелча, пайхамаро йиар аьнна да оаха. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ما كان, вацар пайхамар, аьнна да оаха, صلى الله عليه وسلم, юхе дусаш, على مائدة رسول الله من خبز الشعير قليل ولا كثير. Маькхах хӀама юхе кӀезига диса, дукха диса, маькхах хӀама юхе дисацар хьона, из яа хӀама Ӏохайча, кхы иззал кӀезига хиннай из маькхах. Иштта маӀан долаш цӀаькха а хьоахадаь да. Из Ӏайшата дийца къамаьл да. ЦӀаькханахьа, цӀаькха риваят денад, пайхамара хьалхашкара даа хӀама дӀаайдацар хьона, من بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليها فضلة من الطعام قط. Совдаьнна даа хӀама долаш, цу тӀера йоа пхьегӀа яле хӀама дӀайоаккхаш хилча, совдаьнна даа хӀама долаш, из хьалхашкара шу дӀадаккхацар хьона пайхамара, аьнна, иштта хьоахадаь да. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم، قال: نظر رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар бӀарахьежар, аьнна да оаха, إلى الجوع في وجوه أصحابه, ший асхьабий юхьмий моцал дӀабӀарахьежар из, моцал юхьмаш тӀа асар хиннад царна. فقال, элчано аьлар: أبشروا, кхаъ боаккх аз, فإنه سيأتي عليكم زمان, зама йоагӀаргья шуга, аьлар пайхамаро. Мишта зама я из аьлча, баш-баш доа кийчдаь даа хӀамаш шоана тӀакхухьаш. قالوا, цар аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, نحن يومئذ خير, цу дийнахьа дикагӀа хургдий тхо, из даа хӀамаш тхона тӀакхухьача хана дикагӀа хургдий? قال, элчано аьлар: بل أنتم اليوم خير منكم يومئذ, цу дийнахьа хургдолчул тахан дикагӀа да шо, аьлар пайхамаро. ЦӀаькханахьа пайхамар хилар хьоахадаьд, صلى الله عليه وسلم: كان إذا صلى بالناس يخر رجال من قامتهم في الصلاة من الخصاصة. Пайхамара тӀехьа латташ бола нах, чӀоагӀа болаш бола, низ болаш бола, дегӀамагахь чӀоагӀа болаш бола асхьабаш Ӏолегар, аьннад, пайхамара тӀехьа ламаза латташ бола. حتى يقول الأعراب, арара тӀабаьхка болаш болча аӀрабаша оалар йоах: هؤلاء مجانين, тувлабенна нах ба ераш, яхаш, цу наха моттала ламаза латташехьа низ дӀа а баьле Ӏолегар уж. فإذا صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар ламаз даь йисте ваьлча, انصرف إليهم, царга юхаверзар из, فقال, оалар пайхамаро: لو تعلمون ما لكم عند الله, Далла гарга Дала шоашка кийчдаь долаш дола хӀама шоана ховре, لأحببتم أن تزدادوا فاقة وحاجة, кхы а ер моцал совъялар дезаргда ма дар шоана, Дала иззал хоза моттиг кийчъяьй шоана шийна гарга, яхаш, пайхамаро хьестараш кхы а боахаш йоах. Иштта хало лелаяьй пайхамара, пайхамара асхьабаша. Цудухьа вайна тӀехьа хам бер да, цхьа дика дӀадалац, хам бер дӀаделча мара, йоах жайнашка. Дала тахан дика даьд вайна дааргахьа, тӀадувхаргахьа, машенагахьа, воаш деш дикан хам беш долаш, вӀаший дукха дезар совдоаккхаш, вай пайхамара умматах долга кхетадеш долаш, цул доккха кхы хӀама доацилга ха а ховш, цу наькъа тӀа дӀадаха, къахьега Дала иман, товфикъ лолда вайна. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في كتابه الكريم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، كلامنا اليوم, тахан вай дергдола къамаьл, بإذن الله تعالى, цу Даьла пурамца, عن أمر عظيم, боккхача балхах къамаьл дергда вай. عن محبة أفضل العالمين, масса долаш долча Ӏаламал везагӀа волаш вола пайхамар Мухьаммадин, Мухьаммад дукха везарах къамаьл дергда вай. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، اعلموا, вайна ха деза, أننا, вай, نعظم, веза ва вай, ونحب رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, вай пайхамар дукха веза вайна. فإن محبة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, из вай аьла хинна вола Мухьаммад дукха везар, فرض, парз да, على المكلفين, 15 баьннача наха тӀехьа пайхамар дукха везар парз да. فقد قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах, في القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръан чу: قل, Ӏа дӀаала, йоах Дала вай пайхамарга, إن كنتم, шо дале, تحبون الله, АллахӀ дукха везаш, فاتبعوني, сона тӀехьа дарза, аьле, царга дӀаала, йоах Дала вай пайхамарга. يحببكم الله, Далла дукха дезаргда шо пайхамара тӀехьа дарзде. ويغفر لكم, Дала гешт дергда, ذنوبكم, шун къиношта. والله, АллахӀ-м, غفور, гешт деш ва шоана, رحيم, къахетаме ва, яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду пайхамар везар. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах вайга: لا يؤمن أحدكم, шух цаӀ иман дилла ма вац. أي, цун маӀан: لا يكمل إيمانه, цун иман дизза хьал ма дизац, камил ма дац. Фу хилалца? حتى أكون, со хилалца, йоах пайхамаро, أحب إليه, цунна дукхагӀа везаш, من والده, даьна-наьнал, وولده, ший дезалал, والناس أجمعين, масса долча адамал цунна со дукхагӀа везаш веце, цун иман хьалдиза ма дац, яхаш, Элчан хьадис вайга кхайкарал деш да. Дала пайхамар веза иман лолда вайна. إخوة الإيمان، كيف لا نحب محمدا, из пайхамар мишта везаргвац вайна? وهو الذي, из пайхамар ва-кх из, أرسل رحمة للعالمين, деррига Ӏаламана Дала элча ваь дунен чу вайта пайхамар ва из. كيف لا نحبه, мишта везаргвац из? وهو الذي, из ва из, أرسل ليخرج من الظلمات إلى النور, боадончара сийрдалонга вай доахаш Дала дунен чу вайта пайхамар ва из. كيف لا نحبه, мишта везаргвац из? وهو صاحب الخلق العظيم, эггара дезагӀа дола, доккхагӀа дола хоза гӀулакх ший дегӀаца долаш вола Мухьаммад ва-кх из. كيف لا نحب محمدا إخوة الإيمان, мишта везаргвац из? وهو الذي, из ва-кх из, قال فيه ربنا, Дала Къуръан чу хьоахаваь пайхамар ва из. Дала йоах Къуръан тӀа: ولو أنهم, уж хилча, إذ ظلموا, цар зулам даьча хана, أنفسهم, шоай дегӀамашта цар зулам дича, جاءوك, хьо волча боагӀаш, فاستغفروا الله, Даьлагара цар гешт дар дийхача, واستغفر لهم الرسول, элчано царна гешт дар Даьлагара дийхача, لوجدوا الله توابا رحيما, Даьла коравоагӀаргва царна, тоба деш волаш, къахетам беш волаш, яхаш, Дала Къуръан тӀа хьоахаву, пайхамаро дийхача, вайна Дала гешт дергдолга. وهو الذي, из пайхамар ва из, قال, ше аьннар ва из: شفاعتي, са шафаӀат да, йоах пайхамаро, لأهل الكبائر, доккхагӀа дола къинош дечарна, من أمتي, са умматагӀа доккхагӀа дола къинош дечарна. كيف لا نعزره وهو صاحب الشفاعة العظمى, мишта веза вергвац вай из? Мишта везаргвац вайна из? ХӀана аьлча, из доккхагӀа дола шафаӀата да ма вий из. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа адам махьшаре духьаденна, пайхамарашта тӀа адам даьлча, Адам пайхамара, ИбрахӀим пайхамара, массавола пайхамар волча баха, йиххера вай пайхамар волча баьхка-баьхка, вай пайхамара шафаӀат дехаргдолаш бола нах баьхка-баьхка пайхамарагара дийхача, сужуде а ваха, Даьлага кхайкаргва вай пайхамар. فيقال له, пайхамарага аргда: ارفع رأسك, хьай корта хьалаайбе, واشفع تشفع وسل تعط, хьадеха тахан. Ӏа дийхар дӀалургда хьона, Ӏа шафаӀат дича, хьа шафаӀат лургда хьона, аьнна, Дала шийга аргдолаш вола пайхамар ва из доккхача къематдийнахьа. وهو حبيب رب العالمين, деррига Ӏалам кхеллача Далла дукха везаш вар ва из. حبيب خالقنا, вай кхеллачунна дукха везаш вар ва из. حبيب رازقنا, вайна рузкъ луш волча Далла дукха везаш вар ва из. لقد روى الحاكم في المستدرك, яхача жайна чу дийцад, أن سيدنا آدم حينما عصى ربه, Адам-пайхамар Далла Ӏаьса хиннача хана, Ӏаьса хинна Даьлагара шийна гешт дар дийхача, فقال وذلك قبل أن يخلق محمد صلى الله عليه وسلم, валлахӀи, пайхамар хьакхоллалехьа хьалха дар из, йоах. يا رب, са Даьла, аьнна кхайкар Адам-пайхамар, أسألك, хьогара дех аз, بحق محمد, Мухьаммада хьакъ духьа. Ӏа шийна гешт дар дех аз, яхаш, Даьлага кхайкар из. فأوحى الله عز وجل إليه, Дала вахьи дир цунга: يا آدم، كيف عرفت محمدا, Мухьаммад мишта вайзав хьона, аьнна. ولم أخلقه, аз Мухьаммад хьа мишта кхеллав, аьнна. فقال نبي الله آدم, Адам-пайхамаро аьлар: لأنك, хьо везан Даьла, يا ربي, са Даьла, لما خلقتني, Ӏа со хьакхеллача хана, ورفعت رأسي, аз сай корта хьалаайбича, فرأيت اسمه على قوائم العرش, Ӏарша бӀоагӀаш тӀа цу пайхамара цӀи бӀаргаяйр сона, مكتوبا, язъяь йолаш, لا إله إلا الله محمد رسول الله яха дош бӀаргадайра сона, فعلمت, сона хайра, أنك, хьо хилар, لم تضف إلى اسمك, хьай цӀерага Ӏа хоттаргйоацилга хайра сона, إلى أحب الخلق إليك, хьайна эггара дукхагӀа дезаш долча халкъа цӀи мара хьай цӀерагӀа Ӏа хоттаргйоацилга хайра сона, цудухьа дех аз Мухьаммада духьа, аьнна, Адам-пайхамар кхайка, вай пайхамар ва из иштта. Дала цунна духьа Ӏа согара дехаш хилча, аз лургдар хьона, аьнна, Дала гешт дир цунна, йоах. أيها الأحبة، لقد أكرم الله أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Дала сий долаш баьб хьона, Дала лийрхаб хьона, الأخيار, дикагӀбараш пайхамара асхьабех, мишта, بصحبته, пайхамара новкъостий барца, ورؤيته, из пайхамар бӀаргавайтарца, وكلامه, цу пайхамарга къамаьл дайтарца, ورؤية أحواله, цу пайхамара хьалаш царна бӀаргадайтарца. فامتلأت قلوبهم, цар дегаш хьалдизад хьона, بمحبته, из пайхамар дукха везарца. حتى صار أحب إليهم, пайхамара асхьабаш мишта бар уж царна, من آبائهم، بل ومن أنفسهم, шоай дегӀамал, шоай дай-ноанал, масса долча хӀамал дукхагӀа пайхамар везаш, иззал пайхамарца гаргало тоаенна бар уж. Жайнашка хьоахаю цхьа кхалсаг, ансарах йолаш я. سمعت امرأة من الأنصار يوم أحد. Ухьуд дийнахьа ансарах йола цхьан кхалсага хезар, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Ухьудехь гӀазот эттача дийнахьа, قتل, пайхамар вийнав аьнна хезар цунна. فخرجت من المدينة, Мадинатера хьаара иккхар из, لاستقبال جيش المسلمين العائد, юха цӀабоагӀаш бола, Мадинате ӀочубоагӀаш бола бусалба наьха бӀун духьалъяха аьнна. فاستقبلت بأبيها وابنها وزوجها وأخيها، أي بخبر مقتلهم في المعركة. ӀочубоагӀаш болча наха аьлар цунга: цу гӀазота хьа да варий, вар, вийра хьона хьа да гӀазотагахь, аьнна. Хьа воша варий цу гӀазотагахь, хьа воша вийра хьона, хьа цӀен-да вийра хьона, хьа воӀ вийра хьона, аьнна, виъ саг вийра, аьлар цу кхалсага. Цу кхалсаго аьлар, пайхамарах фу хиннад, аьлар цо. فقالوا, цар аьлар, لها, цу кхалсагага: أمامك, хьона хьалхашка ва пайхамар, пайхамара хӀама даь дац, аьлар цар. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. فلما وصلت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дӀатӀакхаьчача, أخذت بناحية من ثوبه, пайхамара барзкъа хьалаьцар цу кхалсаго. ثم قالت, аьлар цо: بأبي أنت وأمي يا رسول الله, сай да-нана хьона хьалха дӀалургдолаш я-кх со, я Расулаллахь. لا أبالي, аз теркам лацац хьона, إذا سلمت من عطب, валарах хьо кӀалхарваьнна вале, хьо маьрша вале, кхы дӀахо мел дар аз теркам лац хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. Пайхамар дукха везар иззал чӀоагӀа хиннад цун яха. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, пайхамара асхьаб Зайд бин Дасанат, رضي الله تعالى عنه, из саг кераста наха лаьца хиннав из, وأرادوا قتله انتقاما لقتلاهم في بدر. Бадрехь болча наха меттале кераста наха пхьена вугаргва ер аьнна, пайхамара асхьаб лаьца хиннав. فقال له أبو سفيان бин حرب, воӀо аьлар, из шоаш вувча хана: أنشدك الله, Даьлагаца, аз чӀоагӀо еш Даьлаца дех аз хьога Ӏа хьаалар. يا زيد, аьлар цо, أتحب, хьона дезаргдий, أن محمدا, Мухьаммад, عندنا الآن, Мухьаммад тхона юхе волаш, في مكانك, хьа когаметте, نضرب عنقه, цу Мухьаммада оаха тур тохаргдолаш, وأنك, хьо, في أهلك, хьай цӀагӀа хилар дезаргдарий хьона, хьай кӀалхарвалар дезаргдарий хьона, аьнна. فقال زيد, аьлар, رضي الله عنه: والله, аз Даьлах дув ма буъ, ما أحب, сона дезарг ма дац, أن محمدا, Мухьаммад, الآن في مكانه, ший цӀагӀа, ший метте волаш, الذي هو فيه, تصيبه شوكة تؤذيه, цунна зе дергдолаш дола къасхал цунна Ӏотталургда аьлча, وأنا جالس في أهلي, укхазара мукъаваьнна, хьай дезала юкъе дӀагӀоргва хьо, цхьа къасхал мара Ӏоттадала дезац хьона, пайхамара аьлча, из дезарг ма дар сона, аьлар цо. فقال أبو سفيان, аьлар: ما رأيت من الناس أحد يحب أحدا, цхьа саг бӀарга ма вайна вац, цхьа саг дукха везаш, كحب أصحاب محمد محمدا, пайхамара асхьабашта Мухьаммад дукха везаш мо цхьа асхьаб, цхьа саг шоайла вӀаший дукха безаш бӀарга ма вайна вац, аьнна, иштта аьлар йоах пайхамара асхьабех. Амма бакъда цхьа кхаъ боаккх вайга пайхамаро ший хьадисаца, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамаро аьлар: من أشد أمتي لي حبا, эггара чӀоагӀагӀа са умматах со дукха везаргбараш, يكونون بعدي, сол тӀехьа боагӀаргба шоана, аьлар цо. يود أحدهم, царех цхьаннена дезаргдар шоана, لو رآني, цкъа со бӀаргаволга, بأهله وماله, ший да волаш мел дола рузкъи, ший дезал дӀалургбар цо, цкъа со бӀаргатохалга, иштта бараш тӀехьа боагӀаргба, царна чӀоагӀагӀа веза со, аьнна, пайхамаро кхаъ баьккхаб. Веза-воккха волча Дала, اللهم اجعلنا منهم, цу нахах тхо а делахь, Везан Даьла, يا رب العالمين. Пайхамар дукха везачарех, пайхамара умматах делахь тхо, Везан Даьла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.